Pak Lulung Diluting. Oh. Iya, tulisan, tulisan. Lupa saking lima. Merek ngijeng ngigel sebenarnya. Nah, merek mereka. Oh, nah, merek, oh, nah. Nah, yang milu ke bertiga tadi. Wih, 5 tahun, 2012. Pertama ngayah dini kehilangan dompet. Tapi nak mula Ida Betara ledang, jeg ada nak nguliang. Hari ini saya kehilangan kekurusan badan. Maka di jeroan, Bu. Wah, nak kerauhan. Wih, mungkin terjadi serangan orang mati. Wah. Mas itu. Orang melek ke samping, bubuh di samping. Akhirnya wareg semua, semeton titiang sareng sami, selamat tahun baru 2022. Yang penting iraga ngelah semangat baru, kéngkén iraga ke depan niki. Ada nunas ring semeton sané makta HP, sampunang siaran langsung, duaning sampun panitia duéné kocap siaran langsung. Oh, pang aman nih. Jadi dané siaran langsung, ya, dané langsung disiarkan dari Polsek Galalang. Jadi zaman jani nak répot, ya, omongan guminé nak répot, calonarang, pah uling ibi liaké pésta pora. Lébéng calonarang. Liak seputaran Lébéng, ampun sona liak deh. Liak sona di Lembeng, Sukawati di Lembeng, lamun. Ada liak sona Tegalalang ibi di daerah Jang, lamun. Di Gambih, wah, full. Uling tanggal 24 Desember, liaké makenta, karena semua calonarang dibatalkan. Bangké-bangké dimasukkan dalam oven, sehingga para liak-liak semua mengalami maag kronis. Di Bali yén sing misiané kéné nak sing tenget gumi. Né mau ngranang tenget aku misi kerauhan. Wah. Tenget tapi yang heran nyak kerauhan tuh kompak padahal semir kok. Yang matur jadi manggung itu jadi nyak semir kok jangan gaul. Merayakan tahun baru. Punyo nyemir kok. Urunan tiangé milu ébék semir. Olih naké jenengé malu makéton. Kulit selem, bodi bunter, mesemir, kéngkén jenyuh, ané anyut di kelapa itu. Samrak jeneng. Tuh, ke pura sing iya pendaka kén pemangku itu. Karena ratu gedé gitu. Mun jaman jani sing nyai hanggobo nak kéweh ya hidup jaman jani ingetan iki. Hati-hati kita berbuat, hati-hati kita berbicara, dan hati-hati kita menggunakan media sosial. Gunakanlah media sosial dengan bijak supaya tidak kena hal-hal yang tidak kita inginkan bersama. Orang jani nak kéweh, yén ngajak nak cerik, nak cerik kerasin sing dadi seken. Makanya cerik, nak cerik-cerik jani itu yang keras-kerasin ini bisa raga kerasin. Nak cerik senang nakal ini dadi sing opak jani, yén tidak raga dadi opak. Yén ngambilan, ya. Negak. Negak sekan. Dadi negak. Negak. Apa orang ci negak? Negak. Ci negak. Anak jangé begitu. Gelem jangé minggu lalu. Betul kan gitu ya. Tawangnya nanang nih gelem. Guyut kulit itu orang ira guyut gara-gara batuk ira gede mengganggu nanang iya main game online. Iraga orang mengganggu, coba pikir. Kita gumine jani. Makanya yén satuang gumine jani cek kuat. Tapi ingetang, mulai tahun 2022 niki nyén ja ngelah pemikiran positif selamanya 2022 pasti positif. Nyén ja ngelah cita-cita luung selama di tahun 2022 pasti luung. Tapi mawinan tanggal ngadanin. Tahun ngadanin angka memberikan vibrasi. Dua, dua. Jeg uling pertama di awal tahun baru, beruat otaknya kan peluur, dua tahun. Tetep Wah. Uling tahun baru sakit kadi penyut sakit. Begitu jadi mirip. Jangin masih mirip kok sing nawang ané seken. Sing koyo ngono né udeng né keren sekali. Kulit dulu pelatihan né. Jek nyak ngenih ngenah muané. Baju putih. Udeng cara pasukan Nyi Roro Kidul. Oh, lu, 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 lu. Bila perlu jangin bunga pang liwat menék bunga. Kerantino ya, kirim habis. Kéné kreatif ya, ini makanya demen dia nih. Ini tiang lah nyamo pang ada ajak mekongan nih, jago deh. Duang ingke sama bubuh, sama bubuh. Ugra, aduh, nggih, ayo. Ugra, Bapak penabuh, nggih, saking Sanggar Nyi Roro Kidul. Bisa. Loh, ini keren nih. Yén jumah kéné warnané pakaiané sekemanyi. Serius, serius. Jumah. Kalau ngomong sekané seragam sekemanyi, ijo-ijo kéné warnané. Makanya ijo-ijo kena ya, bé dicari kayak kena ijo-ijo, kena ijo. Do liwat ke taman yang sekemanyi orang. Gua suka kayak. Nah, gaman kan ibu mau cari kali. Udah ané negak miring tuh apa tugasnya? Oh, coba, coba, coba. Dulunya aku loh. Enggak sulit. Terus ring jero gedé. Yang sabar ya, Bos. Ini baru kreatif, kreatif, kreatif. Ayo, ayo. Ada, ada, dikit, dikit, dikit. Ayo, ayo, ayo. Ini kan. Itu aneh tunggu kudu. Ini serius itu. Iya, iya. Nah, itu Mas Andari degakin. Nah, itu. Ini ada keluarga yang dekat, main, main. Mana, main, main, main. Ajak, ajak, mabuk, misan, minum, ajak. Di sini, orang gede, kalau tidak, di boleh dekat, orang, orang. Geser, geser. Pahit, jadi pahit, pahit, jadi pahit. Mana lu? Aduh, aduh. Nah, dongé udah kok ini aja ini. Pang ada nampingin sanggar nyuruh gitu. Kamu bisa nomplok kalau dia dekat. Oh, kan cara namanya cekrek, cebrek. Namanya kan baru dua kali. Cekrek, cebrek. Coba matikan lagi. Eh, suud, suud, ya. Jangan orang gitu, kemanyi sih. Majeng seka mani atas pimpinan Bangklek. Déwa Bangklek. Adané Déwa Bangklek. Déwa Bangklek. Bangklek. Bang artiné kasih. Bang artinya kasih. Klék artinya itu. Kasih itu. Aduh, luar biasa, tepuk tangan untuk penabuh droa ini. Jangan Anda pernah berkecil hati kalau dikatakan seka manyi. Dia belum tentu memiliki penabuh yang luar biasa. Di mana bisa saya? Di mana Anda bisa mendapatkan seka manyi misi udangnya mau bunga emas? Ini bukan seka manyi, ini adalah seka gong kayu bungkalan. Karena belum mengukir dan betapa indahnya hiasan dari Jangan menunduk seperti itu. Kalau mau kerauhan, sini. Saya pegang kamu. Nanti saya pegang erat-erat. Pegang erat-erat. Ah, jangan rekam kamu itu. Saya tahu kamu rekam, nanti tak gremes kamu. Oh, bahasa gremes. Isi gaul, Ji. It's my dream, not her. Di Tabanan sing mungkin kok pada bilang kita paling angkat apa nak meteka. Yén kang sing to, gaul. Ayo Calonarang. Kondisi temen masing, masing lemah. Oh, yang kita di terus mirip-mirip masih manyi. Ulah gedé suara kita. Angkat ini nih di macam-macam, ini kayak di tutur ini. Gumi Pandawa dia ada kluso. Apa itu kluso? Kluso. Apa? Klus. Klus apa? Klus. Klus tutup itu muci kluso terdiri. Ada luar biasa. Mangkana dini di kluso ni Pandawa ini, dini pidan nu pesengan gumi adané Watuso. Watuso. Kluso, Watuso, pidan mau suwét-suwét disebutlah dengan nama yang Kluso. Pidan Watuso. Karena dini pemandangan sugra pagulun, apan ngojah di sang sané sambut amor ring Cibiau, Ida Hyang Keni Jaya, duké pamargi pidan ada madan makenyah gumi, bercahaya, angkala dini ada madan Watuso atau batu percaya. Kalau dia ngawak-ngawak, nggih. Ini gumi ini pura-pura ya rapi. Benar, Bu. Percaya. Ayo. Cara batu warnanya. Ini batu lagi. Kulitnya kan cara batu. Begitu misi kagak putih-putih percaya. Makanya ini Watuso, suwé-suwé disebut Kluso. Angkala ka awak-awak masih dini gumi Déwa Ratu Landuh ni, di pura ni nyén nak gelem, nyén nak dot ngalih isi cara tandur, dini nak nunas. Begitu. Angkala macam-macam sudah awak-awak masih ni. Pura ni, ni. Pura karpet ni. Pura. Oh. Ni, dini, ni tongos ni lagi. Kabéh tu jero mangku. Jero mangku. Kenapa jero mangku ngadeg? Kenapa? Karena sing melinggih. Karena memang tidak dimelinggih, tapi kelusa ni. Melinggih. Hari suwe ni. 2 jam, 2 jam. Oh, ini kalau orang sampai jam 6 ni. Tapi ya jero, nak jero mangku, tuan rumah itu. Iya, aku ngaji jero mangku. Penglingsir harus ada yang malu, ya, tidak ada nak tong segah tu. Ci negak sih, ada kuda tu sih. Ya, ada lah jero mangku, ci negak bagi. Jang, Kak. Sih. Nah, koné karot, nah, koné jero mangku kayu melinggih nak pidan. Hau. Mangku melinggih, jero mangku tadi tahu negak jang musul. Maka kita menghormati kali jang manggih sudro jero mangku nggih. Nawa pisan. Manggih ragané inget ya jero mangku jumah. Iya. Jumah jadong kangku bejor kan. Sing kén macelana kan. Kangku bejor macelana sing kén. Pasti umurnya 60-an lebih. Ayo jawab gini. Oh iya, nak mangku sing macelana umurnya pasti wayah. Adi kita tadi. Oh, zaman pidan ada sing mangku macelana. Maksudnya? Pidan konsep gudang zaman pidan dulu. Oh, Belanda kan? Iya. Baik ya. Masalah kan cara nak supir truk. Kamu sakit, Jo? Masalah yang penting widu nih konsep. Oh, ini membuka? Membuka, karena siwa duara. Oh, ini siwa duara. Siwa duara dia pintu keluar masuknya siwa. Oke, kan? Ini simbol apa nih? Ini simbol Kluwung Geni. Ini Kluwung Geni? Mun simbol Belanda? Simbol Belanda simbol Kluwung Pertiwi, pangman nyetot payun. Oke, oh, bener, oh, Kak, betul, mantap ya, simbol Belanda. Jadi, Bayang gitu, kan? Coba umat muslim takonin dia. Hah? Asli ketika mau sholat pernah nggak dia pakai celana? Oh, sing. Sing, langsung anggon sarung, dia menunjukkan bagaimana memohon izin kepada Pertiwi. Ih, kangku bejor gitu, mau gini bahaya sih, Kang. Kangku bejor, kayak macam yang motor, no. Pas banyak masjid kan tembok. Kayak tembok, bojong. Oh, bojong sih itu. Kayak tembok, ay. Oh, gitu. Man, misalkan ada itu, kayak pas turun pelanggan, ah. Oh. Pelanggan jadi tiga sing misi. Baru ketemu, baru ketemu, gitu. Oh. Jadi tiga sing misi. Oh. Pas begitu ngayam turun pelanggan ini, Bu. Kenapa? Cak berpikir, kangku ini lagi siap-siap, siap, siap, cuma aja siap. Ini kangku siap, siap. Siap, siap. Jadi cuma aja siap, siap, siap. Ternyata di bagian belakang siap. Tuh, berarti uling bumi belimbing kanggo congkor masih. Makanya do pang mangku negak di do tapan. Ini dari sini cuma dia tapan? Iya. Kenapa, kok? Jumah cang kok tapanan, ujang kok tapan, Bit. Kenapa, kok? Dikeh bedén. Oh, ini bedén, oh, bedén berarti aman. Sing karuan. Tadi gitu? Dia liu semuté repot. Maksudnya kan? Man lo rumahnya. Hah? Katikan. Oh, iya. Kan mangku. Hah? Tuh, bane wong ngena tapang. Nah, tapang nang metu bulanan. Mana gitu? Kita banter bedén dulu. Main kan? Telepon ke tanah itu. Bibirnya misi mako. Hah? Akilo misi mako. Oh, iya, bisa. Oke, iya. Akilo. Mana gitu? Jemak mako, jalan bunga. Main kan? Celepang kertas. Ada celepang? Anggon dan mana dia? Ngedit mako. Hah? Jangan, jangan, banter, jangan. Hah? Nah, dikeh. Mana dia? Dikeh pandan. Oh, dikeh pandan? Oh. Oh, gede banget. Oh, pengayang bantet. Oh. Jangan benak sini pengayangan mangku. Mana dia? Sama sarin. 400.000? 400.000. Kalau semangku. Iya. Leneng gimana? Mungkin ini, kan? Biasa sih. Oh, dia bisa mungkin ini. Sama. Oh, sama. Oh. Tadi sih buka apa gitu? Ini kita buat kedat boleh masih hilang sama-sama. Zaman jani nak keweh lah. Apa boleh gitu? Mulai dang. Oh, nah, oh, nah, oh, ning. Oh, oh, ning, kandel, kandel. Ya. Ning, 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 ning. sekalian cekoko. Lu ngejengit biasa. Yang sabar ya, kayak. Oh, waduh. Apa dong? Siap, belum siap. Metekep dipancing. Kreatif, ini mas kreatif. Siap dipancing, metekep. Lem, padahal mau melaplap, melepang. Lem, lem. Boleh, ya? Ini kerawang. Kang ada yang kerawang. Hah? Langsung ngalih deh, bakti, bakti. Yuk, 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 yuk. Emosi mangku nih gitu. Ternyata aku suruh ngasih itu langsung. Pamit, pamit, pamit. Terus ini limanya masa sari mau pamit, kini mau margi. Tadi kita jalan nih. Cang sih nanti berapa sama aku pete apa itu. Oke, iya, ada. Dan kuari dingah op namo. Tadi op namo. Kerebut semut. Mone punya gede. Makanya kita raga ci harus ngajiang. Atau jelo mangku orang suci, mari kita hargai, mari kita sucikan. Pan sing raga mani ada pejabat, ae penyangga nih. 16 legajo bilang ngajiang, jelo mangku lambat bedik, keburu dengki. Oh, bagus. Tuh, ada tuh. Sing tadi kita orang ya. Makanya ini raga itu penting nih, kengken. Apa? Hidup di Bali itu tuh bercita-cita delod serongga. Apa delod serongga? Lebih. Lebih, ya? Lu ngaé-ngaé lebih. Hah? Biasa ngidupé deh. Apa sih yang itu, eh? Nah, iya, lu kadang-kadang, "Oh, saya umur sekian akan begini, saya umur sekian akan begini, saya sudah menjadi begini," repot. Hah? Bukannya lagi sih cocok. Baik, ya? Karena proses kelahiran manusia sudah diatur berdasarkan siklus kehidupan. Oh, kerja apa diatur? Iya, sastra ngatur, "Taki taki ning suaka, guna widya, semara wisaya." Wang puluh ing ayusa tengahing tuwa sadu wacana gogoda pati lareng atma tanu pagul pak ring kena hidup. Apa tuh? Besik masa muda, masa muda pilih taki taki ning suaka guna widya. Nomor dua? Semara wisaya ruang puluh ing ayusa. 20 tahun jalinlah asmara dengan baik, diawali dengan proses kisah cinta. Cinta, ya? Uli umur dasa tiban kanti 15 tahun cinta monyet. Cinta monyet, ya? Kecak kecok, kejingat kejingit, kecot kecot. Kecot kecot, ya? Kecot bocok. Ya, kejingit. Oh, bocok, bocok. Bocok, cinta monyet. Cinta monyet. Betul, cinta monyet. 15 tahun sampai 20 tahun mulai madan cinta dangap-dangap. Cinta dangap-dangap, ya? Jadi, perpak, ogar, ogar, ogar. Serpak, ogar, ogar, ogar. Betul, lebih ke 20 tahun. 20 tahun menekang, mara cinta toké. Cinta toké, kan? Memunyi serat, plak, nekak, buka, kewah. Betul, cinta toké. Memunyi. Ingat. Beda, beda. Beda, beda. Mangkok. Mangkok. Toké dah. Ada. Bu, mekelo-mekelo sekan kan dilewat fase 50 tahun, ada madan cinta perangko. Cinta perangko, kan? Kewah, buka, uwe, buka, cepok, uwe. Cinta, cinta 20 tahun. Hah? Secara proses ilmu medis, kematangan sel telur dan sel sperma di umur 20 tahun. 20 tahun? Oh. Tengahing tuwa sadu wacana gogoda. Pengen dong. Yén dot belajar seken dari seorang sastrawan pujangga apa, carilah umur setengah baya. Oh, 50 tahun ke atas? 40 tahun ke atas, baru nyatuangané seken asal bodi awak tejak cara subatah ibu. Subatah, kan? Awaké belek, bungut én atos. Makanya nah beda zaman jani ya zaman pidan. Yén zaman jani liu nak nagih, yén zaman pidan yén sing mula dasar pepilih, sing ada nak nagih. Ané nagih sing mapilih, ané iya ané. Bungut si samrak. Ané nagih sing mapilih, wirédika nané pamrih. Ané campak sempak kai. Kaya, kayu iya badan melaya. Bungut cai mula benyah. Apa cai cara sikat? Tadi gemuk aku. Ané, ané cilik, ané, ané campak ketepak ngayah, bani nolak pasti kal benyah. Tanggalnya gitu. Oh. Jadi, liu kan zaman nagih. Angkala zaman jani hati-hati, jani zaman kali itu. Pokoknya suruh banding, ané muani dot dadi luh, ané luh dot dadi muani, ané muani mabok lanang, ané luh dot mabok pendek, ané muani mabaju lanang, macelana lanang, ané luh macelana pendek-pendek. Ané muani demen rok. Oh. Ané luh Men macelana legging. Legging. Oh, gitu. Makanya kalau cang sing demen nemu nak luh merok di atas lutut. Wéh, sombong. Cang jijik. Cang hobi. Cang jijik. Wéh, mulai. Lebih terhormat seorang wanita dengan rok di bawah lutut. Maksudnya? Yang di atas lutut begini, sampai ini, betul. Yang bawah lutut begini, sampai ini, betul. Ini orang itu langsung mengenai tuh. Terus sing di bawah lutut itu apa? Meserot. Makanya ci milih kuburan harus mau ini kuburan gimana dulu kayak itu sih. Dulu ini apa sih? Iya, itu pasti. Oh, semua dulu, no? Nah, kadang-kadang semangat begini, Pak. Ngerti, Bu, naki dong sing, Pak. Kempes ya, Gil? Bang, Bu. Ci belum balik kuburan. Iya. Rencana balik kuburan. Kuburan kalian banteng yang semua-semua dia kali jadi pis. Sing. Sing. Karena kuburan kita berdua kali pis. Bu, mengaik, Bu. Sing, dua kali pis. Bang, ini bisa kali pipis. Sing, dua kali pis. Maksudnya? Hijau yang pis bakar. Berarti kuburan kita kami, Pak. Bang, Bu. Bangsa. Bang, kalau gitu, tapi aku harus kalian lu. Andai kan cara sastra menyebutkan, iya, di mana pria yang hebat, di mana pria yang hebat terdapat wanita. Wah, di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita yang luar biasa. Yang cuma di pasti kayak, iya, iya. Ini setuju dong. Ah, setuju pokoknya. Makanya dia kayak gimana cara nyaman di sopir, iya, patuh tak di kerja. Iya. Bong, ngomong lo, mana paling malu, bong sih. Lo itu adalah penyemangat. Tadi ya. Jangan beda-beda. Apa orang ini? Lo. Mana beda? Lo, ingat ilo tugas pidana kita. Lo, ingat ilo tugas pidana. Bungut sing beling lo. Ingat ilo tugas saya pidan. Lo. Ingat ilo. Tugas pidan. Kepala. Ingat ilo tugas saya pidan. Ingat ilo tugas pidan. Lo. Balik bareng. Ajak beli di pura dalem, garang legu, bapa mangku, garang kumu. Ya, lo, lo juga si pidan. Ajak beli, barang-barang, es pidan. Oh, ini kan mesambut. Ini mau kirim deh. Mesum, ngebles. Ngebles. Sing siapa dah? Siapa lu maksudnya? Les, terus siapa geladan mau ya? Sing itu kajian udah di mau nih. Iya. Lah, kau udah sing silang sih, tapi kan lima ada batas nih. Ini ada di kalang lagi. Bicara kalang. Ini ada di kalang. Oh, gini namanya kalangan. Ya, dekat nih, semua tapi beli di batas. Apa disebut kalangan? Di kalang, kalangan. Isi pembatas apa sih? Isi, isi. Nih. Isi. Cen. Nih. Dien dong. Apa dien? Apa? Besi dong. Iya. Iya, ada. Ini menjelek ini nyaman sih, dia surya. Ada nih. Nih, besi. Iya, nih, besi. Besi itu dien lagi nih. Nih, jero peterang, sik, jero, jero, jero. Oh, pergi. Kamu panas, tuh. Kenapa? Ini maksudnya jangan demam, nih. Iya. Ini baru ke calang, cocok, nih. Kalau bukan, itu langsung. Semacam, ya, terus aja, nih. Kalau boleh, lo, nah. Mak Kris, lo. Nah, oh, Kris gimana? Kris sama Kris, ini, nah. Ya, ada Kris. Kiri, Kris. Masuk dah berjalan, oh, gede-gede. Nah. Dia di rumah setengah berjalan, brak, brak. Apa? Peciling. Yang ini, Mang Kudus pungut gede. Yang coba ya, Bu. Aduh. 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 Tinggal, tinggal. Nah, nah, tinggal jadi. Aduh, ini. One. One cekidot, tinggal. Ya, apa malu, ya, eh? Apa iya, apa? Weh, sego, sego banyu, Rin. Tapi sego banyu, weh. Lawan kaki lanang, eh. ngoyong kayu bungkal. Sing ngoyong. SGB. Sega gong. Singapura. Jadi berak, merkak. Kadén lu sega togél. Singapura, Hakka, Hongkong. Ini kawan ini ya, saya masang. Masang, ini masangin siap. Apa itu? Tai. Apa udah? Eh, gobal, gobal, ring sega gong SGB. Oh, pokoknya kisi-kisi moné kan bing aja nah, bing ini jak moné kan lah. Sega gong SGB, lunas, lunas, gobal di bosnya. SGB. SGB. Sega gong. Sega gong budaya. SGB. Apa artinya SGB itu? Sega gong buahan. Sega gong bareng-bareng. Ngomong sega tuh nah ini. S. SGB. Eh, dua. Sekolah Guru Bahasa. Eh, adi. SGB, Sekolah Guru Bahasa, Sekolah Guru Bali. Awas, sih. Ya, SGB. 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 Sega, SGB. Sega ganteng banget. SGB. Déwa, nak lihat tepuk tangan, tepuk tangan. SGB. Sega. Sega. Guru. Prabowo. Oh, SGB. Sega. Guru. Guru Prabowo. Oh, tahu lagi. Sega Guru Prabowo. Nah, nah, nah. Dia cuma ada masih SGB. Semeton bodoh biu. Pak Surya Paloh. Awak iki, sing tawang iki Resi Bisma. Nyakan to. Adi buung. Sega bodoh biu apa? Makan udang aja dan biu. SGB Guru Prabowo. Ring Gong Guru Prabowo, jurusan. Oke, oke.